Sechsmol hutt Där mech gewielt, fir Lëtzebuerg an Europa ze representéieren. An Ärem Numm hunn ech an 348 wöchentlech Plenarsëtzungen am Stroossbuerger Parlament deelgeholl, als Deputéierten, als Kommissarin. A wéi Der wësst, mat Engagement, mat Energie fir en Europa, dat eis perséinlech als Bierger an eis national Interessien verdeedegt. Fir e Kontinent, dat sech duerchsetze kann op der Weltbün a fir eng Politik, déi staark genuch ass, fir eis Souveränitéit vun den Europäer global ze schützen, haut a muer. Et war e laange Wee zënter 1989, wou ech fir d'éischt an d'Europaparlament gewielt gouf, 1999, wou ech d'Chance krut, de Lëtzebuerger Vertrieder an der europäescher Regierung, der Kommissioun, ze sinn, An 2014, wou ech zréck an d'Europaparlament koum, fir d'Dossiere weider ze developpéieren, déi ech als Kommissär ugeduecht a realiséiert hat. Et war eng historesch Entwécklung, déi an deene leschten 30 Joer politesch Strukture gebaut huet, déi am Fong geholl eenzegaarteg sinn op der Welt, e Parlament, dat lues awer sécher e Matbestëmmungs a Matentscheedungspouvoir kritt huet, fir déi Gesetzer ze maachen, déi dann eng Auswierkung op 550 Millioune Bierger hunn. E Parlament, wou Parteien aus 28 Länner, trotz groussen Ënnerscheeder an Opfaassung an Ideologie, et ëmmer nees fäerdeg brénge gemeinsam Entscheedungen ze treffen. An en Europa, dat et fäerdeg bruecht huet, d'Finanzkris ze iwwerwannen an seng finanziell a wirtschaftlech Institutiounen esou ze stäerken, datt se eiser, ëmmer nees méiglecher, nächster Finanzkris resistéiere kënnen, an dat den Euro zur Weltwährung gemat huet. En Europa, dat et och wäert elo fäerdeg bréngen, an enger schlëmmer Migratiounskris déi noutwenneg Moossnamen ze ergräifen, fir eise Kontinent no bannen an no baussen ze schützen. D'Reform vun den Asylregelen, de Schutz vun de Baussegrenzen, e Marshallplang fir Afrika, den Opbau vun enger Verdeedegungsunioun, dat sinn e puer Äntwerten op eng ganz, ganz, ganz schwiereg Situatioun. An ech soen Iech, et gëtt net einfach, mä am Endeffekt wäert et an eng ganz vernünfteg Richtung goen. A wësst Der, et wäerten nach vill Reformen noutwenneg sinn, fir e méi effikasst Europa ze schafen, mee d'Basis ass zolidd an op eng zolidd Basis kann ee weider opbauen. Europa ass och wichteg, wat Rechter, Wäerter, Respekt, Fräiheet ubelaangt. Ech war esou begeeschtert, wéi zesumme mam Vertrag vu Lissabon d'Charta vun de Grondrechter, eng Zort europäesch Constitutioun, endlech ugeholl ginn ass. Dat war am Joer 2009. An zanter där Zäit sinn d'Biergerrechter ëmmer nees géint Attacke vu bausse verdeedegt ginn, och vum Europäesche Geriicht. Iwwregens e Glécksfall fir Europa. Net méi spéit wéi gëschter bei menger leschter Ried am Plenum zu Stroossbuerg hunn ech mech agesat fir eng onofhängeg Justiz a Polen. Well ouni zolidd Rechtsstaatlechkeet an alle Länner, och an Ungarn, och a Polen, kann et keen zolidd Europa ginn. Fir all dat hunn ech mech vun Ufank un agesat an dat wäert ech och weider esou maachen, zu Lëtzebuerg an an Europa. Fir Lëtzebuerg a fir Europa.